mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madanaog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa totoong kapalibutan, misyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Diyos marhay na minauran bigla asin minainit. Sabay na po yan sa transition mananggad ha. Kaya likay-likay lang po kita. Kami po minarespetar na naman sa lambang miyembro kan sosyedad asin kan familia. Kasabay dyan ang samuyang paglaom na sana po kitang mga nag-iriba-iba man ha. Nagpadagos kan pagantabay sa Bicol Target ng tabi. Gabos kita nasa marhay asin ligtas na sitwasyon. Sa tahaw ka ining mga kadifisilan, problema, mga oral daw na pinag-asikaso niya to. Ipagpadagos taan na pakimaherak asin panarig sa amang Diyos na kita gabayan, protehiran na sinisalbar. Bicol Target na tabi, naglalaom na yaong kamo dyan, lalong-lalo na mga taga-Ligaspi tabi, pakisignify man, igwabaga nagdarangog kasubago, dakol-dakol po, kadakol-dakol. Sana po, yaon man, pati mga taga-Albay District sa kudyan sa Daraga. Sain man na parte po kan probinsya ning Albay. Welcome na po sa programa Bicol Target. Imaging sa mga pagtaraning niya tong probinsyas na may nakaantabay, Catanduanes, Kamsur, Cam Norte, Sorsogon, nasin Masbate. Sagud makitang alas 5 nin pagkahapon. Bicol Target katuwang dyan sa 1st District Pading Jomar Bien. 2nd District Compadreng Al Armario katabang si Ans Galero Joshua Bino. And siyempre, ang gabos na yan tabi sa iraruman kan supervision, direksyon, asin pamamahala man kan samuyang Chief Reporter, Field Commander, Compadreng Jimmy Nasalita. Sa Manibela, kasamuyang mobilyaon dyan, Henry Mata, The Boy Mata. Sa control technical dyan po sa indong mga nadadangog sa radyo. Yan na sa traditional radio, AM band. Yan nadadangog din do. An minalusot po kan samuyang broadcast. June Napolis in the house. Sa newsroom, siyempre, nagsusuperbisar dyan, asin padagos na namamahala. Nagsusumada kan mga istorya sa lado lokal. Asin ang pag-abang man kan mga nagbuburotuang informasyon, national, international. News Director Mar Dela. Si Angel Richards ng Richards. Siyempre, yaon dyan, Johnny Matthew Balyaran. Kasabay man si Jimos Barrios. Tarabang-tabang sinda sa newsroom maging sa DCGB social media platform. Mantang yaon pa siyempre katabang man sa IT, sa samuyang broadcast worldwide, nationwide in high definition full stereo broadcast siyempre sa production kasabay na asin sa samuyang mga research sagkod sa social media platform. Tricia Marie Litana, TML. Sagod si Richard Astor. Ako po sa indong servidor sa radyo. Sa indong pong Public Information Officer ng Bayan. PIO ng Bayan. Good afternoon, Philippines! Hali man sa Pilipinas, marhay na hapon sa nag-arantabay dyan sa DCGB News Online Worldwide.
birthday databi ngunyan ni Abelardo Aringo. Yan, ang nagpapabati ang sa iyang mahal na ina si Maria B. Aringo kang Santa Florentina Taisan. Diyos marahin hapon dyan sa Indo. Gabos na taga Santa Florentina Taisan, Legazpi City. Birthday ngunyan tabi ni Abelardo Aringo. Ang nagbabati ang sa imong mahal na nanay si Maria B. Aringo diyan sa Santa Florentina kan Taisan. Kasubagong aga yan pinag-text duman sa programang Tingog kan Banwaan kundi sa dakulso nag-arabot bagang informasyones sagkudso interviews niya to and mga reports kaya medyo na kwanta na kaligtaan sabi na nga ni ibaga sa Tagalog medyo na lingaw-lingawan pero okay lang yan tabi naihabol natin na happy birthday tabi dyan sa imo. Sige, inutunta ang dalagan kan na istorya dyan sa luwas nasa linya ang samuyang field commander ang chief reporter ta si kumpadreng Jimmy Nasalita. Diyos marhay na hapon kumpadreng Jim, go ahead. Yes, so maray na hapon tabi pa sa gama po na sa trabaho digdi sa munisipyo kan Kamalig an Magnificent 5. Wow. Kung matatandaan ini sa mga residentes kan barangay Anuling, na yuan inot na nakapicture sa hibaba kan hampas kan maghugpa sa crater ansis na plane 340. Party kan promisa ni Mayor Caloybaldo bilang siya so incident commander kayto ilalawag niya sa munisipyo trabaho ang limang mga personang nakatabang sa retrieval team kung saan binansagan sindang Magnificent 5 dahil sa dahil sinda nag-asa in mga probisyon hali sa EDC o lokal na gobyerno durante kan hinanap nila ang pinamumuktakan kan eroplano nagpakabiti sana nakaantos sa pero di man nila na so pinakang baba kan eroplano tana sa taas sinda tana sa hampas eroplano na kapag sumiter na ang mga inikan mga nakapag-sumiter na ang mga inikan mga requisitos bilang emplyados, konsiderado sindang mga job orders tabi pare. Okay. Sweldo, nagaputol-putol. Sweldo, sobra 300 pesos man kada aldaw. Dahil panin pigbanggit si Mayor Baldo kung anong eksaktong trabaho sa aga, sa indang igibuhon digdi sa munisipyo, i-welcome sinda digdi. Kung saan ikukulukar sinda depende sa kaya nindang trabaho, pwede sa MDRRMO, pwede sa Agriculture Office, bilang mga parauma, iyon sa indang linyada, aaramo ninda ni Mayor Baldo, depende sa indang kakayahan. Yan. Napag-araman ka, so bago pigtawan man in komendasyon, rekonosyemento dyan sa Kapitolyo, Yan. official, kaiba si Incident Commander Caloybaldo, kung sa 13 Diaz ang tinumbang mga aldaw sa pakipaghunot-hunotan sa bulkan, puraber na deklarar na matrayumpo ang retrieval kana kanakaagis mga aldaw. Roger, sige. Yan, tabi pa dilihan sa tuya mga dagdag na informasyon, mga follow-up report, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumpadreng Jimmy sa istorya hali dyan sa Kamalig. Yung lima iyan na natauan na nin trabaho dyan sa Kamalig. Tamang-tama, nasa linya po ang alkalde ka na Kamalig, si Honorable Mayor Caloy Nabaldo. Mayor Caloy, thanks for taking our call. Good afternoon, tabi. Good afternoon po, Sir Pio. Opo, katatapos pa lang kan report kan sa muyang chief reporter, si kumpadreng Jimmy. Talagang ko na pinag-employ na niya to so Magnificent 5 tabi dyan sa Kamalig, over. Iyo po, pero sumalawag pa man sana, duha pa man sana, tatabi kang saro. Pag nag-graduar na sa nadaso akin niya, saka na lang ilawag niya. Then, suduwa, baka after Holy Week pa dasin na maglaog man. Sabi ko, na-sign na lang po. Ay, opo. So, bali lima baga ito, duwa mo na talaga ang makakapoon sa aga, over. Iyo po, tayo so nagkuha na po na malaog na sa aga. Opo, yung pangaran po kan duwa tabi, Mayor, kung igo kita dyan na malaog na?
Hindi, Susaro, si Jerry Susaro, dahil kung paano pistado gabos Mr. Pio. Opo. Pero sa aga, malawag na po ito, yaw na ito sa iliw ko muna sa opisina. Mm-mm. Then, mailing ko man ang anong po pwede sa hindi, di pwede tapo ipadara sa ibang departamento tapo. Opo. So, Saro, nakihuro na kung magrador so aki, iyon na sa nang ilaog tabi, Mayor. Tama po ba? Over? Iyo po sa pakiulay, Pansara. Oho. Di ano, pig-considerar tama tabi ito, Mayor? Go ahead po. Iyo po, iyo man po ang pakiulay niya. Siguro may trabaho man siya, di so akin na lang po niya kung sakali man. Opo. So, remaining to tabi, anong sa tuyang hururonduban over? Sabi nila, babalik sila after Holy Week. Aha, okay. So, what would be their classification tabi, Mayor, sa pagka-emplyo tabi? Sa job order muna po sina. Aram-tabasan na po baga, difficile man basta lang magkaki mga permanent position ng tulos. Mm-mm. So, anong assurance po kung mga pirang bulan man sila dyan tabi? Habang gusto nila magtrabaho, nahilinta man maray, diretso po ang trabaho nila. Aba, magayon na dahil problema pala no. Ay, apa. Pag gusto ninda ay talagang diretso sinda job orders ano. Opo. Okay, now kasubago nahiling ko igwa kamo dumaning partisipasyon man sa flag raising ceremony sa Kapitolyo tabi, Mayor. Iyo po, pig-recognition man kang probinsya, so duman nga ni po sa SESNA na nagtarabang. Kasabay itong sulima. Kasabay po sa 5, then so iba man po na agency na kang national government. Ayun, opo. So yung masa na tabi, Mayor, thanks for the information and pinanindugan mo. So talagang tabang sa 5 yan tabi, over. Eh po Sir Piyot, syempre, kumbaga paano kita makainggan na kumbaga mag-ibo talaga kimaray na kumbaga ma-motivate man si iba na talagang mag-ibo ki Maraya si Matanos. Ay, opo. Ini tabi, Ayun pa. Mayor pala, no, siguro luwas na kamudigdi, pero you may or may not answer po yung question. Kuwang po tabi, Mayor, yung kaap, igwa na lamang maning, kumbaga, koordinasyon sa Indo, investigasyon kung manong duman sa pag-cross, tabi, over? Mawara pa man po, pero nasa hindi naman po ito kung ano na po ang nagiging dalagang ito, kung matawan man pa kaming kapi, kung anong resulta, maray man. Kung dahil, okay lang naman po. Ayun, opo. Sige, tabi, Mayor Kaloy, salamat, mabuhay ka, tabi. Salamat, Abi Sir Pio. Okay, thank you so much. Mga tugang si Alcalde Kaloy Baldo kan kamaligma nangod sa istoryang iyan na pinagpaluwas ni kumpadreng Jimmy Nasalita. Yan, so 5 duaan sa aga mapuuna kana sa indang pagproseso gabos-gabos and diretso as job order sagkod na gusto nila magtrabaho na sabi ni Mayor Kaloy. Yung problema good as yan baga paano kumpadreng okay June yan na mga job orders and casuals o na kanyan renewal basis yan good as renew kamo tabi kamong 5 sabi ni Mayor Kaloy sagkod na gusto nindo magtrabaho sige kaya napakaswerte June and susaro nakihuro na suaki daa iyon na sa naman ng ilaog okay man sabi ni Mayor Kaloy sinasabi ko pagkatapos dua pagka Holy Week ta siyempre makakon man ito siyempre kung anong mga asikasuhon pa pasa sureball yan sabi nga ni bagada mga karaw-karaw baga happy birthday nga ya mabuhay ka hanggang gusto mo sabi ni Mayor Kaloy man sagkod na gusto nila magtrabaho sige lang dyan sa kamalig yan po so good deeds indeed also sabi na nga ni Rips good deeds yan 5 ito na mga nagka-irinot duman na naghiling kan crash site and in fact susaro duman June pagbaba pina-intercept sa Albay Police Provincial Office tanganing idara kay Mayor Kaloy so mga retrato mismo nila sa cellphone yan duman na nag-switch operation kan na gobyerno from search and rescue to search and retrieval operations tas inda so nakapag retrato mismo duman kan mga bangkay kan apat na pasaheros na ayan kan ill-fated Cessna plane sagkod ngunyan dai pa nin investigasyon na naaaraman kitang igwa na lamang na resulta igwa siguro ni nagdadalagan pero iyon na supig na taramtabaga kay ito disdi pa na
this will be a dragging waiting time. Yan, kung ano mananggad ang maging resulta, what really happened. Pero may mga nakakahurong kitang sources diyan na so sabi ang last recorded transmission kan komunikasyon is nag-informar talaga yun na yaon sila sa may Kamalig Bypass Road. Yan sa tuyang mga informasyon na nakukuha coming from our sources mismo sa nag-investigar. Yan. So last transmission daw, yaon sila sa may Kamalig Bypass Road. Hindi talagang tumbok baga sumayon, di ba? Mario Joseph naman, what happened? Halawig po yan na panahon. Remember, so pag bagsak baga kan eroplano manapig sa sakayan ni dating DILG Secretary, kababayan niya to na si Mayor and Secretary then Jesse Robredo. Sagkod ko niyan baga walang findings pa na narurumduman kita officialmente na nagasabi yung Aircraft Accident Investigation and Inquiry Board na kung ano so nangyari. Yung madigdi sa Cessna plane na what happened ba na ganyan. That's the lingering question na sagkod ko niyan tabi remained unanswered. Remains unanswered, I should say. Tabi. So, rest in peace duman sa kalagkan mga pasaheros including yung crew, the pilot and the airline mechanic. Yung pasaheros including yung crew and the airline mechanic. Tabi. So, yan ang initial mo ng storya digdi sa programa ng Bicol Target. Ang sa kuyang numero 0961 7590888 and 09260156-020 sa Globe. Yan. Oras, Pilipinas, alas 4:26. An oras hatod sa Indokang. Maggie Magic Sarap, ang nagmamahal, nagmamagi. Is being brought to you by Liver Aid. Liver Aid, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Silka Green Papaya Soap. Dahil ang tunay na sign ng pagpaputi, kita in as early as 7 days. Ang nagmamahal, nagmamagi. Paano pangitiin ang nalulungkot? Lutuan with Maggie. Paano pasiglahin ang napapagod? Lutuan with Maggie. Magbudbud ng pagmamahal pag nagluluto sa sarap at aroma ng all-in-one Maggie Magic Sarap. Lahati ng luluto na nanggagaling sa puso. Ang sarap ng buhay sa mundo. Ang nagmamahal, nagmamagi. Maggie Magic Sarap. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mag-Maggie Magic Sarap araw-araw. All-in-one sa sangkap na pampasarap. Kaya anong maglutuin, magical. Rabies, banta sa buhay ng tao. Mahigit 300 kada taon ang namamatay dahil sa kagat ng aso at pusa. Sakaling makagat ng aso o pusa, sabunin at hugasan itong mabuti sa dumadaloy na tubig at pumunta sa ospital para agad na malunasan. Buhay ay ingatan, papangunahan ang inyong alagang aso at pusa para maiwasan ang rabies. Isang babala mula sa DOH. Han, bili lang akong beer. Yung B&B Colt 45 at Tiger Black Strong Beer na may black tansa na. Collect lang tayo ng collect kasi may ABI rewards. Okay, sige. Isa-scan lang yung QR at i-input yung codes. Uy, May sure points na pang-redeem ng GCash, Maya, Globe, Smart, Lazada, Sea-Oil at gift vouchers. May 100K pa sa raffle! Drink, collect and win sa ABI Rewards. Promo runs from February 17, 2023 to January 31, 2024 for DOH FDA CFR permit number 1492 series of 2022. Drink responsibly. para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin
at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Maugmang ibinabalik kan DZGB ang programang Lakaw Maghiras Year 2. Sarabay na nagbabaklay bilang magturugang. Maghiranyog kan katotohanan susog sa katukduan kan kagurangnan. Maugma asin sarabay na maglingkod sa banwaan. Marina, sabay na Lakaw asin maghiras. Sa programang ini, sa indong makakaiba, si Monsenyor Crispin Bernarte. Alas 2 ng hapon kada Biyernes. Lakaw Maghiras Year 2 sa DZGB. Always number 1. Always at your service. Bulan na ning Marso, panahon na naman ng mga kasulo. Uya ang mga importanteng tips para makaligay sa kasulo. Riparuhon ang gad na dain ng bagang natada sa lutuan. Ugaliun ang riparuhon ang kusina bago magkaturog. Inidahilan sa kadaklan kan mga kasulo nangyayari sa pagkabanggi. Siyertohon man na nakakaag sa telepono nindo ang telephone number kan pinakaraning istasyon nin bumbero sa saindong lugar. Ang fire prevention tips na ini hatod sa Indo kan Bureau of Fire Protection 5 asin kan stasyon na ini. Thank you so much, Tabi June. May developments, mga major developments kitang nasususog, may kinaaraman bagay dyan sa resibo na duman sa opisina kan engineering, provincial engineering, kan magbueltada na maibalik sa pwesto. So talagang provincial engineer niya to, si Engineer Dante Baclao. Kan magbueltada baga siya duman, na-discover nila na iyaon so mga resibo baga June para sa quarry. Na supposedly, basado sa pahayag kan na sa tuyang mga gobernantes dyan sa Kapitolyo, pati kan tesorera, kan gobernador, kaito kung may parang may pahayag ka ito udat dyan sa gunian na itong mga resibo para sa quarry, ang dapat na nagkakaput kayan is the treasurer. Now, duman yan ako at Tabi sa opisina kan engineering, kan magbueltada sa Engineer Dante Baclao. Si Engineer Dante Baclao ba kaito, pinag-reassign ngo na sa sarong departamento, nag-render kwenta ngo na nag-OIC kaidto, enkargado si Engineer Nong Ibo. Yan. Kung ano mga developments dyan, major developments, i-istorya niya to, digdi sa laog kang programa, dispes sa aga, tanganing maaraman pa niya to, ang iba pang mga developments dyan, ha? Iga po, nin mga mayor na kwan dyan, mga kumbaga naghihiro na ang istorya man ng sa siring na bagay. May report muna kita sa luwas. Nasa linya si kumpadreng Jomar dyan sa 1st District. Padeng Jomar, Diyos marhay na hapon, Tabi. Salamat paring Pio. Good afternoon sa mga parantabay. Dai pigahali sa trabaho kan lokal na gobyerno kan tabako ang mga empleyado na naging drug user basta ang mga ini iyuan nagpapahiling nin interes na magbago. Ini pa di ang napatunayan basado sa report na ipinaluwas kasubago ni Madam Imelda Buitison kan City Anti-Drug Abuse Council kan Syudad kan Tabaco. Sa flag raising ceremony kasubago, ipinahayag ni Buitison na may mga empleyado ang lokal na gobyerno kan Tabaco na nasa irarom kan community-based treatment program asin mantinido na ang mga iniiyuan empleyado kan lokal na gobyerno kan Tabaco. Apwera kan sa iyang sinabi na igwasindang apat na empleyado na empleyado pasundungon yan maski na kang 2017 kariben ni sa first batch kan mga nadiskubre na mga nagagamit nin illegal na droga.
ang apat na ini susug sa iya, iyuan na sa irarom ngunyan kan outpatient intensive program kan lokal na gobyerno kung saan ang kapartner digdi o ang nagbubulong sa apat na ini, iyo mismo ang Malinaw Treatment and Rehabilitation Center. Gustong sabihin pa regular sinda na pigbubulong pa pero outpatient ang mga ini, alagad mantinido na dahil mampigahali kan lokal na gobyerno sa trabaho dahilan ta nahiling ang kamautan kan mga ini na magbago asin mapundo na sa paggamit kan droga. Susug kay Buitison, ang lokal na gobyerno, may partnership, may memorandum of agreement digdi sa Malinaw Treatment and Rehabilitation Center kung saan ipig tatawan nin atensyon medical asin pagrehabilitar ining mga empleyado kan lokal na gobyerno na nagpalawag sa arog gaining programa. So, nagluluwas pa na pigkukumpirmar kan pahayag kasubago ni Madam Buitison, so tama na pahayag ni City Administrator Iad Colarina na ang pagtratar ninda sa mga empleyado na iguanin o imbuelto sa illegal na droga, iyon base duman sa ipinasar na ordinansa. Roger. So, yan pa rin mga dagdag na bareta. Jomar Bian, DCQB. Salamat kumpadreng Jomar. Sa istorya halik diyan sa luwa sa tuya man niya na babalikan na mga developments diyan sa Tabaco City manungod sa siring na bagay. So bultadahan ta itong sumanunungod diyan sa mga resibo baga na nagkakuroa duman sa opisina kan engineering kan reasumir si now provincial engineer Dante Baclao. Na discover ninda ito na yaon baga sa opisina dakol ito na mga resibo na kung halimbawa nagamit na i-release may naggagamit, may nagbayad or what, millions ang kantidad tabi kan resibo. Okay. Now, igo kitang na kong impormasyon na yung National Bureau of Investigation mismo kan Department of Justice duman sa Quezon City. Igwa na ni na surat na resibido kaining bulan na Marso 16 Huwebes kanakalis na simana 2023 na kung saan ang dokumento na image kan dokumento na sa tuyang naresibi permado ini ni Attorney Antonio M. Pagatpat kang NBI duman sa Manila. If taman sa tuyang comprehension kani pagrurumdom o kaya pag-iisi ikatuloy ata ini or ikadua basta halangkaw na opisyal ini kan NBI main office mismo si Attorney Antonio M. Pagatpat resibido ini sa kan opisina kan assistant Office of the Assistant Director for Regional Operations Service kaining 16 kan Marso taong 2023. Ang sabi digdi, portion of which is subject alleged fake delivery receipts issued to quarry concessionaires by the Albay Provincial Engineers Office. Yan. Nag-refer ini, so ito pang sunainot panahon ni dating inkargado Engineer Clemente Ibo. Ang petsada 16 March 2023 yan tabi. And per reliable information received by the undersigned, several booklets of delivery receipts purportedly issued by the Provincial Environment and Natural Resources Office of Albay, Capitol Building, Legazpi City to quarry concessionaires from July to November 2022 were discovered at the Provincial Engineers Office of Albay. Per information, when Dante Baclao was reappointed as Provincial Engineer of Albay, he discovered voluminous alleged fake receipts contained in boxes inside his office at the Provincial Engineering Office, and at the same time was the subject of an investigation by the Committee on Ways and Means of the Sangguniang Panlalawigan Albay conducted last year to early this year. Sabi digdi, if warranted by evidence, kung masuportaran ngayon ng ebidensya
this is malversation of public funds through falsification of official documents, and public interest requires that this be investigated by our Bicol Regional Office. Gusto yung BRO. Yan, a report within 30 days, a report by BRO within 30 days shall be appreciated. Thank you. So yan po tabi, objective as it is, ang direktiba na kan NBI Manila, digdi po sa yan, kontrobersiyang istorya, mas maray man po yan na makuha na talaga. Di ba, Tata Nems? Tanahin siya di gobyerno na, the proper agency of the government na ang mag-determinar kan veracity, kan mga aligasyones na iyan, ang aning makuha na kita gabos, ma-assure na what really is ang katotohanan manungod sa siring na bagay. Ta sinda ni guning kapasitud kayan na mag-investigar using all the procedures required under our judicial system and all other investigatory laws, procedures, datangani ang gabos na mga haka-aka na yan, mapunas na susala, mabolster so tama. Yan tabi ha, yan. So, official na yung NBI na pinagdidiriran yung Bicol Regional Office na magdut-dut na kaya. Nasa satuyang pag-follow up nga ni, may mga sources man kita within the group na igwa na nga ni maning surat yata yung NBI digdi sa Legazpi sa Sanggunian Panlalawigan pertaining to the matter. Tanganing yun na yan gulong naman ang investigasyon manunungod sa siring na bagay. Ano po, tanganing ang gabos, kwentas claras. Yan po ha, yung NBI yaon na, nagdut-dut na para sa investigasyon kan siring na bagay. Igwa na po, nin-opisyal na direktiba ang halangkaw na kumanda siya kan NBI Manila, digdi po sa NBI Bicol within 30 days, kay po makapagsumitir ng inisyal na report manungod sa siring na bagay. Nasa linya si Kumpadring Al, marhay na hapon Padingal, go ahead. Yes, maray na hapon tabi padi planong mag-crear ang gobyerno provincial kan Albay nin bigapod na tourism oriented police o TAPCAP. Ini ang pigbubusol ni board member Iboy Go bilang chairman kan Committee on Public Order and Safety para makatabang sa pagmamanihar kan mga turista o ning kaso man maging pamusuan mga tourist destinations sa digdi sa pagi kan pagpromoter kan gobyerno provincial kan turismo. Ang programang ini bade alin ni sa kaisipan kan pitikaw tangani na mamakarayman ang turismo asin plano na magkaigwanin kasunduan entry ang gobyerno provincial asin nagkampira mga agency gobyerno siring kan Department of Tourism kasabay ang National Police Commission PNP Region 5 kasabay man ang Albay Provincial Kaman kan Albay para pag-adala ni maray ang bagay na ni pinagubusol ni board member Go na ang mga TAPCAP na ini iyon magkaigwamanin date na honorarium ninda para dagdag sa pagiging tourist police ninda in kaso marealisar na ang planong ini basado sa pigbubusol na resolusyon ni board member Iboy Go na backup man ini ni Jasim Palmiano bilang mga pagriban ninda sa Sanggunian Panlalawigan. Roger. Yan pa na informasyon pa digdi sa Kapitolyo, Alarmario, DCGB. Salamat Kumpadring Al sa storya hali dyan sa Kapitolyo Provincial. Kapartner ko na ngunyan si Tata Nems na Flora sa Control Technical Jun na Police Out, Tata Nems in. Yan, yung 45 Tata Nems pwede na nating ipasok ba? Yung mga hanap buhay sa 45 para maipasak na yan. We will be right back. Sa bawat bukas ng selyo, may ngiting nag-aabang. Yasi Pressman po for Neville
San Miguel. Para sa mga gusto ng papremyo, may chance manalo sa ngiting Instanalo sa One Ginebra Nation. Tignan ang ilalim ng selyo o cap ng Ginebra San Miguel, GSM Blue at Primera Light. Para sa premyo, sali na sa Instanalo sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Sali na para sa chance manalo ng cash up to 100,000 pesos. Motor at iba pa. Promo duration March 1 to May 31, 2023 per DOH FDA CFR or permit number 0176 series of 2020. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ipinagkikilala ang Akoto Kojic Acid Soap. Mayroon itong kojic acid na nagpapaputi ng balat, vitamin E na nakakapagpabawas ng mga wrinkles, pinapanatiling maganda ang kutis at mukhang bata, at collagen na nagpapanatili ng elastisidad ng balat, nakapagpapaputi ng balat sa loob lamang ng 7 araw. Akoto Kojic Acid Soap. Ang ganda ko, Akoto. Ito ay mabibili sa piling suking supermarkets, groceries, drugstores, and sari-sari stores sa inyong lugar. Para sa updates, kami ay subaybayan sa aming social media accounts, Facebook, Instagram, at TikTok, Akoto Soap. Padagos niya to na namamatean ang iba-ibang kalamidad sa palibot. Natural man o kagibuhanin tao. Padagos ang pag-init kan kinaban. Malala na sitwasyon kan polusyon sa paros. Maging sa katubigan. Basura na itinapok niya to sa kadagaan, sa ininapapaduman. Panahon na, tapuso na ang pagbabarasulan, asin pagtutururuan. Kaya ta daw hampango na nagyat na inikan kapalibutan? Kaya! Kaya ta! Kayang-kaya! Kaya, sarong advocacy program sa DZGB na maghahatod din impormasyon para maibalik ang kagayonan kan kapalibutan asin maprotehiran ang lugar na sa tuyang pig-eerokan. Kaya ta daw manindugan na padabaon ang kasalugan, dagat, estero, asin kadagaan. Kaya! Kayang-kaya! Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Protehiran ang pamilya, asin komunidad sa paaginin sabay-sabay na paglaban kontra basura. Sa mga eskwelahan, pribado asin panggobyernong opisina, iba-ibang organisasyon, barangay, munisipyo, syudad o maging sa probinsya. Marina, magsarabayan kita at amanon ang kinabanta. Kaya! Kayang-kaya! Tamang pagmanihar kan basura, punan niyato nin seryoso sa pamilya. Mag-segregate kita ning basura, asin gibuho na parte ini kan buhay ta. Kaya! Kayang-kaya! I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Kaya, ang programang ini, madadangog alas 2 ning hapon, kada Sabado. Hatod sa Indo, kan iba-ibang partner agencies asin kan DZGB. Ano? Kaya ta?
I see skies of blue and clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night, and I think to myself, what a wonderful world. Bicol Target. Ang karahayan ngunyan tatanems taso mga mahurar sa eleksyon kan barangay, ang chairman gura ng kuan an sweldo, ang honorarium tatanems sa paghuna mo pira. Yung chairman of the board muyugon mo an 10,000 na tumataging-ting. Sira, tatulo bagaan tulo. Ugon mo pag ikan chairman, teacher kat chairman ay permanent teacher. 10,000! Uhuy! Si Ramon. Itinaas na kang kuan, kan Comelec. Then yung masunod, tatuluin na sa runudan, hierarchy, 9,000. Then so, pinakababa, 8,000. Ano pa, tatanems? Diba? Mapuon ka man sa nakaan bago pa mga alas 5 nin aga. An election day mismo and the following day paminsan nga ni alas 11 ning banggi tapos na yun urulian na 10,000 na tumataging ano may paipit pa isa pa karayan ining nanunugod lang na dapat talaga tawan man sindanin araw ka na sweldo dapat nga ni kaito pa inda ko nalingawang ko lang dai ko na recall kung suka nakaaging eleksyon na nasyonal kung iyo man su rate ninda tabi akan mga naghurar na para tukdo maestros i maestras kung iyo na ang su dating rate pero duman sa nahiling kong computation kaya is arog kaayan 8,000 yata ito 8,000 ganyan linang kawan 10,000 na so chairman of the board yan kan mga mahurar then susaro 9,000 from pira ito man yata parang 6,000 yata yun din or 7 yan araw kan basalin ng kawan na so the latest now is 10,000 ang chairman 9,000 yung vice and 8,000 yung third member yan kan kuan kan mga mahurar mo niya na election 2023 sanggunian and barangay elections ay siram ay 10,000 niyan tatane mas ano pa ba makakapot kita kan araw kan nagkilas-kilas na kita kayan daita na magaro na kita kan milyonaryo pambira umagi sa palad tang araw kan bilog na 10,000 di pesos bata ngunyan baga so mga bagong 1,000 nag-circular nakakapot ka na tatanems kagayon nun baga tabi yung polymer note halos day mo iba kale gusto mo pwede mo managad na ipa-laminate buda ipa-frame ibugtak mo dyan sa lanob pang 1,000 pesos na bago kagayon baga itong so polymer note kaya lang an medyo mamuro-mundo man kainita makuha na so mga nagbebenta kayan kan raw materials particular abaka maluyan na ang kunyan ang sa indang income ta bako na yan masyadong gibo sa abaka na bagong polymer note niya to yun na paper bill bako na masyado compare ang komposisyon kayan dahil nangahani gayud aning abaka fiber suka na suluma iyo kadaklan kan abaka fiber pa ngunyan day na okay lugi na yung mga mababawasan na ning market yung mga para abaka niya to digdi sa Pilipinas ta yun nga ni anso bako nang dakulaan komposisyon kaya na bago niya tong polymer note gikan sa kuan sa abaka ang problema naggagayon sa tuyang kwarta nagdidiit ang nababakal iyon ang sa pinagasabing nagdidepresyar ta halangkaw na ang presyo kan barakalon that's inflation and sabi ni Congressman Joey saro sa mga ekonomistas na nakakasabot kan dalagan kan ekonomiya kinaban international crisis is in the looming kumbaga looming naghahanda na magtipid magpreparar ang kaipuhan mas na nagkaantatanim sa baga sa kwan sa crisis financial is dua tulong trabaho iyon man lang tapos tipid back to basic
Back to basic lang. Tandaan nindo ini, si Kong Jovi nag-post na kaya ni sa sayang account sa FB. International crisis is looming. Yan, magtipid, magdiskarte. Tadipisil. Sa mga barangay naman, mga kandidato, magtipon, tamadali na. Magparagarastos. Diyan na, mga kapitan del barangay na mga kandidato, sagkod kagawad, konsehales, yan, magtiripid na, magtiripon-tipon, tabi, haraninaan, laban. Yan po ha. So, sa aga, good news naman, mababa, ninhalos piso sa krudo, sagkod sa gasolina. Krudo, sobra sa piso ang ibababa eh. Yan. And sa gasolina, iyuman. Arog magkaan ang level. Halos piso man. Kaya, dahil nango na magpa-full tank mo yan. Sa aga naman ang laban. Mapakinabangan ta na so Rusya baga. Ay naman ng ahon ang Rusya, dahil maabantang kinaban kung kamo magparapang sakop nin teritoryo, diretso baga so kinaban. Bako sa naman kamo an may depository nin petrolyo. Dakol na mga nasyones ang pwedeng makapag-supply nin petrolyo sa bilog na kinaban. Dahil pa minasuko ang Rusya. Pero ang major breakthrough man is nagbisita si Xi Jinping yata duman sa Russia. Kinahuron si padi niya si Yudi Putin. Yung pasaway mo ni Putin. Mag-istorya nga kita kung sabi ni Xi Jinping, kan China. Nga yan magpwedeng gibuho. Nag-uyon man sa Rusya, tatanim, sag-uyon man duman sa proposisyon ni Xi Jinping. Nag-open nga ako sa huro na lugod niya. Buda si Volodymyr Zelensky. Yan sa kondisyon na itinaukan China kay Yudi Putin. Yan, kaya inda kung anong major pinag-usubaybayan tayo ni basta this was a week ago na naghuron su presidente kan China buda ining si Yudi Putin kan Rusya igo ipiglatag na parang proposal na at least maghuron na initialmente ang Russia and yung Ukraine. Yan. Initialmente nagtugot duman si Yudi Putin. Yung presidente kan Rusya. Dahil ko lang sabot pa, dahil pakitang nahuhugot duman sa satuyang international sources kung si Volodymyr Zelensky, presidente kan Ukraine, nag-uyon man. Yan. Yan ang mga latest kan ha. Sa tuya na i-activar naman so satellite niya to duman sa satuyang kampo sa Albay District. Sa satuyang hideout. I-adjust na naman so beaming kan satuyang mga satellite dish. Tanganing mahiling ta naman sa hururo ninda tabi ha. Sige, sa pangarang kambilog na fuwersa diyan sa luwas sa Panginot kan samuyang Field Commander Chief Reporter kumpadring Jimmy, yaon man si Pading Al, Pading Jomar, Ans Galero, Joshua Bino sa Manibela, Henry Mata. Control Technical kasubago si Jun Napolis, ngunyan si Tata Nems Flora. Sa newsroom, yaon diyan sa padago sa pagsumada kan mga istorya lokal na nagbuburot pa. Sa supervision ni News Director Mardela, si Jen Matthew Balyaran, Jimos Barrio siyempre, si Angel Mustaza. Sa IT, si Thresha Marilitana, si Jos o kaya si Richard Astor. Ako man po si Pio Fernanda. Salamat. Diyos marhay na hapon. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga.